gerak-geraknya lumayan. Sudah. Oke, merah sekali tenggorokannya. Ada yang lagi sakit di rumah? Oh, enggak sih dok. Nggak ada ya? Ada. Seminggu sebelumnya. Kecenyum-cenyum sih. Santuy ya sayangnya. Seminggu sebelumnya kita ada yang bersin-bersin. Bersin. Kalau Atau bersin diajak bersin keluar? ada kayaknya dok. Ada ya? Mungkin dari itu ya. Jadi menularnya lewat droplet ya. Radang di umur segini bukan karena faktor makanan, tapi lebih ke droplet tertular melalui percikan-percikan ya. Iya. Kita putih dulu. Kita nebu dulu sekali mengurangi nyiki sama berat-berat. Satu kali aja, baru pulang. Nanti minum obat ya sayang. Iya dok. Penurun panas ada untuk jaga-jaga? Enggak dok. Nggak ada ya. Kak siapin dari sini ya obatnya ya. Biar malam-malam ini bisa jadi akan hangat-hangat gitu. Cuman kalau di atas 375 baru perlu dikasih obat ya. Ya, kalau itu dah dok maunya biar nggak dikit-dikit obat. Iya. Kalau di atas 375 baru dikasih obat. Kalau enggak usah. 0,8 mili bisa disimpan. Itu lihat expired date-nya agak lama. Berarti obat yang harus itu Puyat apa? bisa nggak dia? Pernah minum puyat? Pernah sekali aja. Karena dia ada batuk pilek, radang, sama ngik-ngik. Kita jadiin satu di dalam puyer biar nggak terlalu banyak dia minum obat ya. Iya. Puyernya itu memang agak pahit tapi boleh nanti dicampur pemberiannya ya. Pakai air gula batu gitu bisa. Gula batu. Sama saya kasih antibiotik untuk gejala radang dan takutnya biar nggak sampai ke infeksi paru ya. Cuma nggak yang berat kok. Iya. Ya, setengah-setengah sekali boleh BPR. Maaf dok, nanya kalau obat itunya tuh yang untuk radang itu kalau udah selesai diselesaikan. Di-stop, benar. Kalau antibiotik baru habis. Kalau antibiotik minimal 3 hari. Oh minimal. Minimal 3 hari. Kalau masih keras keluhannya baru sampai habis ya. Ya. Ini yang